Cun kan ṭhalai mino thupi kuat khat Peter, Peter sakin Peter, kuat khat Peter, bung 4 cang 2. Curuangah atu ih thok ihsin leilung tlun nunnak caan nan neih sung hmuahhmuah ah minung duhnak si loin Pathian duhnak in lo uk seh ti si ih, kan ṭhalai thupi kha Pathian uknak lo uk seh ti kha si tho nain thupi pakhat ka run bet ding ih, na ṭhanso zia kha mi hmuahhmuah ih an hmuhnak dingah ti kha si ih, na ṭhanso zia kha ti kha si. Tuizan ih kan thupi dingah thlacamnak nei ta ding. Bawipa, kan lungawi, na zaangfahnak ruangah nangmah kan lo biak le ṭhen ah lungawi thu ka lo sim. Atu ah Thuthang ṭha ngai dingin tu ah kan timlam zo. Thlarau Thianghlim nangmah phung lang hram aw. Na sunlawinak dingah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in thu lo simin thla ka cam ka biak kan Pathian. Amen. Kan ia lo hi Mizo pawl in Peter an ti ih, kan in Peter kan ti, Mirang Peter an ti. A bang a tho si, kan Lai ṭong in Peter kan ti ih, mak ve deuh mi cu Samuel kan ti, hmin an ka ve Samuel an ti lala. Cun Mari, Mari kan ti na, Sermon nak ah hmin an ti sehla Mary, Mary kan ti lala. Hmin tla hi ti dan hi a bang lo cu ci ih, tuzan ah khan kha thupi kha Mizo kan ti cu mino thupi kha ka hmang tho ding nain kha kan thupi dingah khan kha na ṭhanso zia ti kha si ih kha kan ṭhalai thupi ka von dolh tum ding ih kha kan dolh ngah maw dolh ngah lo kha kan rak ang ding aw. Ih ka ti le hi mi sa hi ka ngan ih kha ka von ngan ih ka von ti tawi le ih ka von ngan le tu kha tu ka sim phan ka von ti tawi lala ding ih kha tawi takte si ding ih kha ṭha te nan rak ngai ding. Mino zan a si bangtukin ih Timote thu a si ruangah kha Timote hi a suahnak kha Mirang cun Lystra an ti ih tu ahcun Turkey ram ah a um. Turkey ram hi kan Bible ah hin a rak thupi zet ih Turkey pawl khi tu Assyria ti pawl, Iraq ti pawl khi kan Bible ih a muruh, thuanthu muruh ti sehla sual lo ding, anni pawl khi an si. Cun Roman Empire thuhla pawl thawn. Cun Paul a thlun thok hi AD 49 ihsin Paul kha a rak thlun thok ih kan theih theinak dingah dungthluntu sungah um ṭheh ih kawhhran thok dan pawl, a rak thlun dan pawl siseh. Cun Paul le Timote hi kum 20 sung an rak thluah aw a si. Kum 20 sung Paul in a rak kaihruai, a rak zirh. Timote kha a rak zirh thok duh ngaingai cu Paul a si lo ih a nu le a pi kha an si. Ih khami sin Bible kha a rak thei, Ca Thianghlim kha. Cumi sin Paul in kha a hmuh tikah hihi cu kaihhruai dingah a va it um ve a ti si awm tak a si. Paul in kha tikhan a dil ka man te kei cu, tikhan kha a sawm ih tikhan a feh. Cabu tu khal inn ah ka nei ko ih keimah khal in cumi ka siarmi ahcun Bible cun um lo ih maw? A si cu ka zum ciah lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih in sangper panga le ngate pasarih pawl pek ding ih a rak kengtu nauhak pate kha Timote an ti. Nain kei cun ka zum ciah lo ih nain kha theih kaunak menmen ah ka run rel duh ih kha vekin kha umdan cu mi in an rel duhnak san cu khamai ihsin kha Pathian thu a rak thei thok zo, a nauhak te ihsin ti kha an rel duhmi kha a si maw Paul kha, ai, sorry, Timote kha. Cun Paul in a kaihruai ih anih kha Efesa ah khan kha pro pastor maw, pro pastor dingin Paul in a ret. Cun Titus cu Krete tikulh ah khan a ret. Cun Efesa khua khan a ret tikah khan Timote kha ih anih kha kawhhran hmaisa pawl an rak rel dan ah Timote kha pro pastor ihsin kha tikhan a feh vivo ih bishop ah a thleng a ti. Bishop tiangin kha a rak kai sang a ti, kei cu ṭong dang ka van rel a si lo khan kha kawhhran thil cun a kai ti kha mawi ciah lo nain cozah lam vek hnaṭuan tla a bang ih ti. A kai ti kha mawi ciah lo ih asinain bishop ah khan kha an nemhnget ih tikhan Pathian rongbawl in a um ih cukhan AD 97 ah martar in a thi a si. Ani kha maw Timote? Cumi thuhla kha tuah ka rel ding ruangah a tawi tein a thuhla te kha ka run relmi ka si. Ih na ṭhanso zia kha ti kha si ih ziangvek saw ṭhanso cu a si, a si le kan sut a ding. Bible hi Salm number 19 cang 7nak ahcun kha Pathian thu cu mi a fimtirtu a ti si khawh ih, a si le hi Bible na siar tikah fimnak na hmu maw? Ṭhansonak na hmu maw? Ka siar rero, tuan ṭhalai si ruangah kha a hleice in kan ti ṭheu ding. Khami kha nanmah ṭhalai kha rak thei deuh uhla, a caan le khon zapi hup tiang ka run rel phah ding ih, Baibal na siar tikah tuah na siar phah rero ding si khawh ih, cumi in teh ziang sawn nangmah ah thlengawknak a lo hmuhter. Ziangmi bung cang in sawn nangmah kha ṭhansonak a lo petu, cuvek teh na nei maw? Cuvek teh na siar ngah dah maw? Maw? Baibal kan siar rero fawn si, ṭhansonak len um fawn lo. Mi lak tlanlen khalah ziaza mawi nei cuang lo. Ṭongkam khalah ṭongkam mawi hi mi thin kan natter pang kei ti khal nei cuang lo. Hitin ka ṭong si le khan ziangtin ka par ṭong ve sehla teh, keimah ah teh rak dongsong dingah teh a ṭha maw ti khal nei cuang lo. Baibal len ka siar ti aw ringring si. Cumi teh cu ṭhansohtu a si ken kan ruah awk a ṭul. Curuangah Paul in Timothy hnenah na ṭhansoh zia kha ti kha, the whole Bible, the whole bung le kan siar cun a sim duhmi cu mi lak ih mi hmai a tlannak ah a ṭongkam ah a ziaza ah khan a si. Kan Chin nun mawi tla hi kan hlohter vivo pang maw ti tla hi ka phang. Kan America ah hin maw, kan Chin nun mawi mah hnak ih upa tohkham kian ti vek, zapi lakah mithi in ti vek kan tohkham khalah, ai na rung tavo nang upa deuh ti vek tla kha, hi vek te kan hloh vivo pang kei ti tla hi a phan a um kan Chin nun mawi. Pathian thu in zirhmi, mah hnak ih upa ṭihzah dan tla maw, nu le pa ṭihzah dan tla. America na um ruangah American life kha Christian life a si lo ti kan theih ding a ṭul. American life kha kan Chin culture a si lo. Kan Chin culture kha a ṭha ṭheh a si lo ih a ṭhami tampi um. Bible thawn feh tlangmi tampi um a si. Cun ka rel duh betmi cu tu zan ah cun kha sermon kengkeng kha si lo ding ih maw, ṭhalai zan si deuh in kha fuyok phah thawn kha si ding ih, nan upa vivo ding fala pawl tla, nan run ṭuan thok ding, pasal neih kha pakhatnak nan ret ding a si lo. Maw? Na nu le na pa kha a lo bik kum khat hnih tal cu na bawm ve kha thil mawi tak a si. Khami in nangmah kan kha pitlinnak a lo pe ding. Mirang lawng captain a timi kha dulan nan siar thei ke tla cabu ka nei. Pa takte si, kan i Laimi ca siar paih cu pa pawl kha si maw? Pa takte si, camte si. Na ihphah bilaw te si, a thupi ahcun. Thil hote na tuahmi kha na nuncan ah nangmah ih tuah ṭheumi a cang ding ih nunpi thleng ah lo hruai ding a ti duhmi kha a si. Lawng captain ih simmi, Mizo khal an let ih kha, haw lo la kha. Cuvekin kha nu le pa kha pasal tlangval neih kha neih ding a si. Fala tla neih ding a si. Mah lawngte nan fala thu, nan tlangval thu kha pakhatnak ret ding a si lo. A lo hruai peng thei. American cu Tahan vek a si lo, le Panchong vek tla a si lo maw? Cangai ka va khorh ding te tla ngah lo hi lam ahcun. Rawtuai ka va khorh kei, ka va la kei ti, kawrpheh ban lian thawm nam tong feh kha ngah lo. Hi lam ah feh hnik aw, mental hospital a lo kuat hngal ding. Hi lam cu a bang aw nawn lo. A boruak kha a dang aw thlang a si. Cun ṭhansohnak khalah Tahan khuaruahnak kha neih ding a si lo. Kawlram khuaruahnak kha ding a si lo. Kawlram pawl cu Suili Mandalay ah an va dawr aw ih Aizawl ah an feh. Hinah cu vek a si. Hinah cu stock trade nak hmun, company share cawk lo umnak hmun a si. Curuangah kan kha kan thupitter dingmi kha a poimawh em em a si. Nu le pa kha tlawng na ṭheh tikah, ka nu, ka pa, pasal ka neih hlanah kum khat kum hnih tal cu inn bill ka lo bawm ding, himi cu rak khawl lo aw ti thiam ding. Management kha thiam ṭul maw? Kha na hlawhmi kha ṭhenhra ṭhenkhat pek tla hi ziangtik hmanah dungtun hlah aw. Ṭhenhra ṭhenkhat pek hi hote vek a bang nain cumi in kha hnaṭuan in phurter a si, in cakter a si. Cun na bawm ding ih, tuikum cu kum hnih hrawng cu maw na ti ding ih, ṭhimnak ah thlakhat ah a mal bik 3500, 4000 a rak khawh bang ta awla. Thlakhat ah 2000 na nu le pek na pek ahcun 1500, 2000 na khawl thei lai cu maw? Paisa hmandan tla kha thiam a ṭul. Life timi hmandan thiam a ṭul. American tampi life hmandan an thiam lo ruang ih, hi mi mingthang pawl, celebrity pawl tla khi sitamai cang tampi um. Malma thataw tampi an um. Aw, leiba nei, IRS an timi leiba nei tampi an um. An inn lawng sakmi tla an um. Ziang ruangah life timi hmandan an thiam lo. an ṭhansoh zia, pitlin zia kha an langter thiam ve lo. Ziang ruangah a si ti lo khan pitlin zia, ṭhansoh zia langter ding cun kha fimnak mi petu hi Pathian thu kha an thupitter lo ruangah a si. Baibal cun kha thil ho temi kha a thupitter a si Baibal cun. Cumi cu amah ṭihzah upatnak kha a si. Amah ṭihzah timi hi thil dang ciamco a si lo. Amah ṭihzah timi cu caan na pek ih Baibal na siarmi kha amah ṭihzah a si. Caan na pek ih thla na cammi kha amah ṭihzah a si. Caan pek ih man neih zia na theih ngah a si len khon. Hiti an ti kha, "Time is money." Tui cabu ka neihmi pakhat ih nunau nu timi cu, "Time is money a si lo," a ti. "Time is life," a ti. Caan hi nunnak a si, a ti. Caan hi paisa, a ti Benjamin Franklin in. Maw, cunu cun kha time is life. Caan hi nunnak a si. Hi kan nunnak hi caan a si. Pathian ih laksawng a si. Cuang pawl kha kan theihthiam a si leng khan kha kan pitlin zia, kan ṭhansoh zia kha kan langter thei ding a si. Ih, hinah hin ka run ti vivo ding ih, Heraclitus a ti in maw? A hmin kha Heraclitus in a timi cu nikhat hnu nikhat na ruahmi, na tuahmi in zo na si ding ti kha a langter a ti. Heraclitus in nikhat hnu nikhat kan ruahmi in, kan tuahmi in, maw kan ṭuanmi in, kan tuahmi in ka paisa hman dan, lakluhnak ah, ka paisa khawlnak ah, zo vek minung ka si ti a langter a si. Paisa lakluh thiam lawng kha ṭhansohnak a si lo. Ziangtin invest. Invest na thiam lo a si len kum 50, kum 60 na si tiangin khitah na feh ding. Invest thiam tla kha thupi ngaingai a si, mino kan si. Tu ah hin kan i laimi hi vek tla kan zirhtir aw lo ih invest tla hi thiam ding a si. Maw? Cun na ruahmi in kha zo na si ti a langter a si. Kan ruahnak in kha zo kan si ti kan langter ih kan lungput in kha ziangvek minung ka si ti kha a langter ve a si. Kan lungput. Curuangah ṭhansoh timi khal hi na duh ih, nangmah in na tum lo ahcun kha ziangtluk kan pastor in sermon kingkeng zara seh, thlacam kung ko seh, in rinsuhnak lo camsak zara seh, na ṭhangso dah lo ding. Cun a hleice in hruaitu, kan mino hruaitu hrang khalah, "Leader is reader," an ti. Hruaitu pawl cu siar awmi pawl an si ti. Leader is reader. Maw, hruaitu pawl cu siar awmi. Hruaitu sisi, cabu khal kai dah lo, siar tla siar dah lo. Himi caan ah ziangtin thu ka sim ti khal thei dah lo. Taw le lu khal thei thiam cuang lo, cahram khal, ziangvek so a cahram a si ti khal thei dah lo. Cuvek mino hruaitu na si le, mitcaw in mitcaw hruai ahcun khui ah an tla ding, khuarkhurum ah an tla ding a ti a si. Curuangah hruaitu timi kha mino pawl tla kha ca siarmi nan siar ṭul. Timote hi aa lualami a si lo, Paul tla a si lo. Peter khal hi ca zir lomi an ti nain, anmah Judah dan, anmah Judah kaihhruai awknak cu an thiam ṭheh, an thei ṭheh a si. Curuangah mino pawl pitlin zia, ṭhansoh zia kha na langter a ṭul a si. Paul in mi hmuahhmuah ih hmuh dingah langter aw a ti. Cumi ti tikah, "Hey, kei cu cumi ka si, kei cu Pathian cawisang, nan tlawng na kai lo, high school na ṭheh lo, kei cu cumi degree ah ka hreh," ti lam kha a si lo, a sim duhmi cu. Nan ṭhansohnak hmun a bang aw lo ding, nan tlawng ṭhehnak tla a bang aw lo ding, a lo kaihruaitu, a lo mentor tla a bang aw lo ding maw? Khawl khi monitor a um, monitor in a fehter, minung khal mentor kan neih a ṭul. Mentor cu kaihruaitu neih a ṭul. A minung fekfek kha si loin kha cabu na siarmi ihsin kha a si. Ziangmi cabu in sawn nangmah lo kaihruaitu, lo fehtertu, lo hertertu. Maw, ziangmi Bible verse in sawn nangmah na nun lo cawkthotu, lo titleutu. Bible a lo cawkthotu bung le cang kha siar phah ringring ṭheu aw, hna na ṭuannak khalah zoh loin siar tum ṭheu aw. Khami khan kha na thanau caan ah, na ruah vekin paisa khawl ding na ruah ih na ruah khawl thei lo caan ah, na sinpi lo caan ah, ni khatkhat ah na nu le na pa an lo tansan le tla si thei. Minung ruahnak ahcun kum 10 le kum 90 tiang in dampi dingin kan ruat maw? Kei tla ka ruat ve. A si lo. Cuvek caan ah a lo caktertu bik cu Bible bung le cang Pathian thu hi a si. Cumi in kha na tumtahnak tlang sangpi tla kha karkhat hnu karkhat a lo karter ding. Minung sinak ah na tha cawng men thei, na tha cau men thei nain sunglam ah Pathian thu in hna a ṭuan ding ih, cumi in kha na keiza tha a fekter ding ih, zuamnak thinlung a lo neihter ding ih, ṭhanso duhnak a lo neihter ding. Cuih ṭhansohnak cu ziangmi a si? Paul in a timi cu kuat khat Korin bung 12 cang 7nak ah kan hnenah thlarau um si ti kan theihnak cu, misenpi ṭhathnemnak hrangah a si, a ti. Maw? Pitling timi cu misenpi ṭhathnemnak hrangih hnaṭuan kha mi pitling hnaṭuan a si. Bible siar ti ringring si, rualpi pawlkomnak khal mi el lawnglawng, mi tawtawk lawnglawng thiam. Mai duhdan fi lo leng khan, midang tawtawk zawng maw, midang hut ding zawng va tawk. Khakha Thlarau Thianghlim hruaimi mizia a si lo. Ṭongṭhimnak ah an ti ih, arte thah dan cikhat lawng um lo an ti. Arte cu ar thah dan maw? Ar thah dan cikhat lawng um lo an rak ti ṭheumi cu hruai awknak ah cikhat lawng um lo, ṭhanso dan ah cikhat lawng um lo tinak a si. Curuangah kan ṭhanso dan, kan ṭhansonak in kaihruaitu, Bible bung le cang kan thazaang in petu, in cawkthotu kha a bang aw ṭheh lo men ding nain, mah lawngte cumi a poimawh bik sawn cu kan ṭhanso ding kha a si. Kan ṭhanso, na ṭhanso a si len kawhhran a ṭhangso ding. Na ṭhanso a si len nangmah ih ruangah na nu le na pa na innsang kha mi za an hlawh ding. America nih a ṭhanso ih ruangah mi za a hlawh cute. Kawlram khi a ṭhanso lo ih ruangah passport tiang hman khi mi hmuhsuam kan tong si. Thailand mi hmuhsuam si, a Nepal tak ngial hman mi hmuhsuam ti awla maw? India Nepal hmuhsuam suam te reng thawn, a Nepal in Kawlram passport mi hmuhsuam lai ti awla. Ziang ruangah? A ṭhanso lo ruangah a si. Maw? Curuangah kan ṭhanso kha mi va hmuhsuamnak lam le mi va thlaknak lam si lo, mi kan bomnak ah kan langter ding a si. Kan kawhhran ṭhanso zia khal mi kan bomnak ah kan langter ding a si. Na ṭhanso zia, mino ṭhanso zia langternak kha hiti si lang ding. Hmaisabik ah hi kawhhran sung lang ṭul a si. Ruah ei caan ah tohkham nan rem ṭep lo. Tohkham panga tal ka rem ning, tohkham pasarih tal ka van la keng. Khai lungput in kha nangmah ah hna a ṭuan zo a si. Cabuai pathum hrawng ka van thlep keng, ka ṭhahnem pangah ṭhathnemnak na thei awknak kha Pathian sunlawinak langtertu a si. Leitlun ih mi ṭihnung um bik cu ṭhathnemnak nei aw nawn lo nunning pawl hi ṭih an nung bik a si. Cuang pawl cu an kiangkap thih ca poi an ti lo, mi thah tla an poi lo, amah thih khal poi an ti lo. Curuangah ṭhathnemnak ka neih ve pangah ka ti ruahnak na neihmi kha na ṭhanso rero lai tak a si. Cuih nun kha Pathian duhmi a si. Kanmah ṭhathnemnak nei ding Pathian sersiam ṭhehmi kan si. Kan ṭhathnemnak a bang aw lo ding nain ṭhathnemnak ka neih ve pangah ti tohkham pasarih pahra hrawng na rak ret ve tla kha a ṭhahnem em em a si. Hmun na rak phiah tla kha a ṭhahnem a si. Hi na sin na thok ding ih na innsang sin thok ding. Cumi sin na luang suak ding ih na hnaṭuannak ah, society ah tikhan a feh dingmi a si. Maw, kal kan kha ngah lo, feh kan kha ngah lo. Sangpi na kan in na ṭhangso zuang zo si len, na tlak pang a si len khon zirmi na nei ngah lo pang ding. Zirmi nei ngah lo ih ṭhangso kha ṭih a nung. Maw, cuang pawl cu ṭhangso leh dingin mi bum tla poi an ti lo, mi thah tla an poi an ti lo, mai unau rori hman kha an bum mai. Maw? Curuangah, cak tuk ih khinah zir ngahmi nei cuang si lo ih ṭhangso kha umzia an nei lo. Cun ticet cote ṭhangso kha a muk, a hnget a si. Ih, ka la tawi tuk si dih maw tla ka ti. Ih, a netnak kan pan mai ding ih, hinah Tuluk thufim in a timi ahcun, Lai van zoh ta ding. Tuluk thufim ih a van timi ahcun kha hitin a ti. Nazi pakhat lungawi na duh a si le zau duak aw a ti. Zau ti cu i that duak maw rih lo te. Van zau duak aw a ti. Nikhat sung lungawi na duh a si le siau thlak aw a ti. Nga siau maw? Cun kum khat sung na lungawi duh a si le khon hlawknak pakhat khat. Na lo comi maw hlawknak pakhat khat hmu aw, nei aw a ti. Kum tluan na nundam sung lungawi na duh a si le khon midang va bawm aw ti a si. Mitui kan siarmi kha, kuat khat Korin bung 12 cang 7nak kha. Thlarau hruaimi ti kan thei awknak pakhat cu ti. Puan khenkhat in a lang a ti maw, Thlarau hruaimi cu? Misenpi ṭhathnemnak hrangah a si ti. A sullam cu mi tukin Tuluk thufim ih ti vek a si. Midang va bawm kha a si. Timote khal kha Paul a timi cu a thusimmi ihsin mi in thazaang an ngah ih Pathian thu an thei ih maw, nundan dik an ngah ih anmah le anmah tla rundamnak felfai an conak ding kha a si. Midang hrang ṭhathnemnak kha a si. Curuangah khan kha Pathian zum lotu hi Tuluk Confucius pawl siseh, Midang pawl khal siseh, Gautama pawl khal siseh, Pathian zum lotu pawl khal in nun lungawi an hawlnak ah midang bawm hi an tel ve ringring a si. Kan Pathian thu tla cun voi tampi a ngan, Jesuh Khrih tla cun a ngan tam tuk. A timi betbet tla cu pakhat le pakhat nan ke kholh aw uh a ti. Umdan cu tangdor nun maw? Midang va bawm nun kha a si. Midang hrang thil ṭha tuah nun kha a si. Keimah lawnglawng co seh, keimah lawng in pe seh ti vek kha a si lo. Fala ṭhalai na si ruangah na nu le na pa kha na ṭuan thei lai an si ding ih na nu le na pa paisa na cawi tla a si thei thil tinak ah maw? Cuvek khalah ka nu le ka pa a si pa an ti men in ti lo in kha ṭha tein rul cetco awla, rul cetco awla khami in khan nangmah ah khan kha pitlinnak tampi a lo pe ding a si. Ih thufim in a timi cu cangvat in fanu pahnih an nei ih an hnenah i pe aw a ti cu. Nu i pe aw ti ringring kha ci lo maw? Kawlei kai si, hnaṭuan rero si, nu in pe aw cumi lei ka duh ti ringring kha kha mi pitling zia a si lo. Cun mi ṭhangso zia tla a si lo, khavek kha. Curuangah nu le pa ih rinsanmi si ding kha a poimawh. Iowa ka um lai ah ka nu le pa tla ka phone dah lo kei cu. An dam ṭha si kei cu ka ti, in biak dah lo cun kha. Ka ruahmi cu tu hi ka nu le ka pa ka nau pawl an um thluh si khawi ka ti. Keimah lawng in ka sang cu aw, khanak an kha. Ziangso hiti ka hna ngam tla ka ti. Ka hna ngamnak em em pakhat cu, cun mino ka si lai maw? Kawhhran ah za a za ka ṭhum aw. Kawhhran activity ah za a za ka tel. Ka famkim lo maw keimah kha? Cangah cun in rel dan tla ka thei nan, in rel men seh ka ti men. Ka tel ih za a za kawhhran ka ṭhum aw ih phanmi hi ka nei lo. Cucu keimah te question ka tuahmi cu, ziangah so hiti ka hna ngam ka ti. Pangtong bang sehla ka ti, ka ṭhum awknak cu, aw, kawhhran ah za a za ka ṭhum awk ruangah a si ti ka thei aw fiang a si. Kawhhran ah za a za nan ṭhum awk a si le khawn, zianghman thlaphan ding um lo, boring tla um lo, boring lo titu mirang pawl kha va zum rere hlah uh. Kawhhran ah hram a nei lomi pawl an si. Curuangah kawhhran ah nan ṭhum awk ti cun boring hi um lo. Kawhhran ih an timi paisa tla kha phunzai hlah uh, pe thei dingin zuam mai uh. Khami kha na pitlin zia langtertu sawn a si. Curuangah kan ṭhalai thupi Pathian duhnak lo uk seh a ti. Ziang pawl mi tu kan relmi pawl hmuahhmuah kha kan nun theinak dingah cun Pathian duhnak in in uk kha a ṭul a si. Pathian duhnak in in uk lawnglawng ah ziaza thiang kan nei thei ding. Midik kan si thei ding. Righteous maw? Dingfel kan si thei ding. Miding fel lo kha Pathian thluasuah dah lo. Miding fel lo company in an hmang dah lo. HR khal an hmang duh lo. Manager khal a rei an hmang dah lo. CEO khal an hmang dah lo. CEO khi company ih lu bik an si lo. Chairman khi lu bik an si. Founder in chairman khi a kai ṭheu, CEO thawn a tlangpi thu in. Nan CEO tiang hman khi vision nei uhla kei cun ka duh. Maw? Big company kha si lo in small company sin nan thok dingmi a si. Maw, kan ṭhalai pawl hi vun timi si, kei tla hin ah tlawng ka kai lo maw? Tlawng ka kai lo ka ti ding ih rak thin na hlah uhla kei tla ka kai cuang lo maw? Keimah vek tlawng kai lo vek, hnaṭuan pangai vek men in tlawng nan kaimi kha si lo dingah ka lo duhsak a si. Nan caan pek zing, nan tho, nan feh, nan tlung sal, nan caan pek hmuahhmuah kha pahmai um tuk. A cumi kanmah level vek hna nan ṭuan tla cu lo king fuk fi ṭha nan si maw? Curuangah kha kanmah level vek nan tumtah ding a si lo. Nan tumtah dingmi cu mi tu kha kan relmi kha midang bawm thei ding kha nan tumtah ding a si. Midang kha sawmso thei ding kha Pathian in dream in pe cio. Tlawngkai lo kha kei tla dream ka nei ve. Khai mi dream kha na pitlinter tikah lungawi biktu cu nangmah a si, lungawitu bik ding. Joseph kha a mang a kim hlanah mi mang a kimter hmaisa a si. Cuih hnuah Pathian a mang a kimter tikah cun mang a kimtermi pawl hnakin a let 100 ih sang ah a si Pathian a cawisang. Prime Minister ah a ṭuan a si Egypt ram ah. Curuangah mi sun mang na kimter tikah nangmah si lungawi sawn ding, thluasuah ngahtu cu nangmah si si sawn ding. Curuangah ṭhalai pawl, na pitlinzia ka langter aw. Pathian duhnak in a lo uk asile khan nun thianghlimnak, ṭhanso duhnak, dingfelnak na nei ding. Cumi in na ṭhansonak ah lam a lo hruai ding. Curuangah Pathian duhnak in in uk hram seh. A thu kan siarmi pawl le kan simmi pawl Pathian in a thar in thluachuah pe hram seh.